वो तन्हा कौन है, बादशाह वो कौन है, मेहरबा वो कौन है, क्या ऊंची शान है। अल्लाह अल्लाह उसकी सब निशान है। अल्लाह अल्लाह सब दिलों की जान है। अल्लाह अल्लाह हस्बी रब्बी जल्लल्लाह। अल्लाह अल्लाह मा फी क़ल्बी गैरुल्लाह। अल्लाह अल्लाह नूर मुहम्मद सल्लल्लाह। Af eder günahı Allahu Allah, alemin padişahı Allahu Allah, yüreklerin penahı Allahu Allah. İşit Allah dertimi, bu ahlarımı, rahmeyle bağışla günahlarımı, hayır eyle hem akşam hem sabahlarımı. Rabbi Zallallah. Allahu Allah ma fi qalbi gayrullah. Allahu Allah nur Muhammed sallallah. La ilahe illallah. Allahu Allah. يا رب العالمين صل على طه الأمين في كل وقت وحين املأ قلبي باليقين. الله الله ثبتني على هذا الدين. الله الله واغفر لي والمؤمنين. الله الله ربي جل الله. الله الله ما في قلبي غير الله. الله الله نور محمد صلى الله. الله الله لا إله إلا الله. الله. Thank you so much.